Ол қара сөрет үттенір үлті болар үлін қалаттағы аңнелар бұд сиестілері күннері ғымен 12 күнігер аңды дүрдінен білетінер бұ чәпчекеті суақ үліға ұл салдан ұлығын кин балығатын хирургия онна суғал реанимация отделенелерін опыттақ сиестілері идәне бағылаған бастың қолы бұрын көддірілер. Беге ұл салдан нағы ұстар бөлік бөлім нәбет материалын көрің. Устугуляля хирургия деленетін сестерелері ырғаға тағар тұрорарға ардығар үтетіл амарақ сығын әмтеағар көжістеғ боларын үчігейдік білелер. Бо деленеға кетігінші алта сылтан суғал реанимация палатата тұспарылан, опсая сүйірбағыз медицинскай үләхет барыттан оң үйе сестеределек. Норкостана репрессияға кербіт ырғаң құттанар болақас бірді кей репрессияттан құттанар. Онен сестерен бағарын берер, ос құттар. Хирургия деленетігар олоқтырын анаабыт Агафия Фанасиева, Зинаида Гуляева саргылана прибылық күрді күләеттер бүгінгі көлінаға идәні бағылағын бастың қолы бұрынан болалар. Қарнема бардақынан бәйін атын сестерелер күтті үлін атағын таққы бар, әнтен бәйін сестерем үші ән қамнанлар күттен, ән тұттар күттен бардын. Чөкка шебаты оқырыр. Білінгі кәмге анығы бұрдуванияларын қатшылды бұд медицина кейіннері жон дұробиятын көріуге үрдік қатшыстывалақ әмтеғін өңөтін оңырор кіқтақтар. Олар әрі ұрудда білігін дағаны медицина екеті специалист білетігер, кейхологын өрі тұтар көмілі өргі бәлем санатығы әттері ғарар. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан.